Oke guys, ini kita bakal bermain game washing machine, mesin cuci ngawur ini part 3 ya. Oh iya, jangan lupa like and subscribe videoku. Dan hari ini kita melihat mesin cuci yang pertama. Ini kan udah ini wow, sangat bergetar. Oke, dah. Nah ini yang kedua, ini tombolnya terbalik, kenapa sih? Ya, haha, gak bisa guys. Ya malah pecah kacanya guys. Ya elah. Aduh, gimana sih ini? Ini gimana cara masuk? La ilaha. Itu gimana? Tolong. Nah terus guys, dah loh. Ya ampun, wow, sangat kencang. Wow. Oke, nah loh. Nah kita lihat dulu. Wow, sangat kencang guys. Kita hemat batu ya. Ya ini. Ya ampun. Langsung masuk guys. Dah, ngeng, drum. Oke. Ya ampun. Oke. Ya ampun guys. Iya. Guys, itu kita. Ntar guys, ada paket ya. Ya. Ya ampun. Ada paket. Lagi itu guys. Lagi main Roblox, tiba-tiba ada paket. Paket apa? Paketnya diangkat Gojek, bayangin. Nah, lagi. Nah, terus guys, ini. Nah, kita naik lift. Batunya ini udah cukup. Dah. Salah pencet, harusnya lantai 3. Dah, lantai 3 guys, oke. Nah, loh. Di situ guys banyak deh mesin cucinya deh. Nah. Oke, pemandangan di wawah. Lihat aja tuh mesin cucinya parah. Ya kita ini gak guna lagi guys. Mending kita batu cadangan aja daripada pakai yang itu. Nah, oke, waktunya. Ini baru nyala langsung pecah ini. Ya ampun, bener kan? Ya ampun. Ini aku mau masukin batu guys. Masukin batu lah. Ya. Alah, jalain aja lah. Nah, kita jahit. Wow. Ya ampun. Nah. Apa ini? Ya. Nah, ya ampun, kaget. Astagfirullahaladzim. Ya ampun, mesin cucinya begini. Ya ampun, satu batu udah cukup kayaknya. Dah loh. Cubrak. Dah. Nah, langsung acur guys. Langsung acur mesin cucinya. Apa ini? Roga bekas extrusion. Dilempar guys, acur ternyata. Apa ini? Nah, kita turun dulu. Oke, kita turun dulu. Oke, hati. Oke, kita turun dulu guys. Hati jangan ikut gobor. Itu ada tempat
black hole atau apa guys? Itu guys. Astagfirullahaladzim, ini mesin cuci udah gak membentuk kayaknya. Pernah guys itu. Nah kita wow langsung hancur. Langsung hancur guys, bayangin. Nah, hancurkan. Belum ya. Nah, hancur. Wow, sangat besar. Tuh mesin cucinya kenapa ini guys? Tanyain, tidak. Nalo, mulai. Oh, kaget. Wow. Ya ampun guys. Nah, kita tanya. Astagfirullahaladzim. Ya ampun. Gak bisa. Nah lo. Nah, kita masukin lagi. Nah, ini udah pas belum guys? Nah lo. Wow. Nah lo guys. No way. Ya. Oke. Nah. Oke. Wah. Tidak. Ya ampun guys, tidak mesin cucinya. Lah. Nah. Apa yang terjadi jika aku masukin ini ke ini? Kelempar. Kelempar. Sangat lucu. Ya ampun. Ya elah. Apa lagi itu apalah yang ngecet. Astagfirullah. Ini aku lagi main Roblox loh, tiba-tiba ada yang ngecet. Setiap game ada ngecet lah. Oke. Ya ampun. Aku alamak. Oke, itu nama mesin cucinya Itch guys. Coba kita masukin. Wow. Apa ini tombolnya berantakan guys. Kita cepat. Apa ini buat? Tidak meledak dia. Ini yang paling parah. Ya ampun. Astagfirullahaladzim. Sangat. Wow. Astagfirullah. Kita ambil apa ini? Kita lempar saja. Ya ampun. Apa ini? Respon. Respon. Nah. Oke. Sekarang kita ngejahit yang bawah ya guys. Oke. Nah. Oke, saatnya itu mesin cuci udah parah kalau udah dijahit udah astagfirullah. Ya ampun. Oke. Nah lo. Wow, sangatlah. Nah, loh. Tidak diminggu. Oke.
Jadi di sini ya ampun, dah. Nah, nyala. Wow. Usa. Astagfirullah. Oh, ya astagfirullahaladzim. Ketimpa aku, guys. Apa ini? Hancur. Nah. Oke, waktunya kita menyalakan mesin cuci yang ini. Parah banget. Nih. Wow. Berbeda dengan yang atas tadi tuh. Tuh kelihatan gak dia bawa batu gitu, guys, batu lebar. Sesuatu, guys, dia membawa sesuatu. Ini mesin cuci parah sih, guys. Oke. Wow. Hanya dengan sebatang ini aja udah membuat kecelakaan parah. Kecelakaan lagi. Ya ampun, ini mesin cuci. Ini mesin cuci dikasih batu langsung ambruk dah. Ya ampun. Nah, lo guys. Ya ampun. Pecah. Apalagi deh yang terjadi. Sama. Astagfirullahaladzim, terpental. Ya ampun. Apa itu tadi, guys? Nah. Nyalain. Oke. Nah, kenceng banget, guys. Ini di atas ya mesin cucinya. Astagfirullah. Ini nggak masuk, guys. Astaga. Ya ampun. Astagfirullah. Oke. Nah, ya nggak mungkin bisa nyala lah kok begitu. Kita nyalain si mesin cuci Itch nih. Itch, bayangin. Astagfirullahaladzim. Oke. Nah, inilah. Aku mau ngasih batu ke sini, guys. Astagfirullahaladzim. Capek aku ngasih batu loh. Ini nama gamenya penghancuran mesin cuci klasik ya. Jadi kalian bisa mainin di mapnya sini ya. Ini mah aku udah tahu, guys. Tuh, look it, quick fast, starting, look it, starting, super was, win fast, swiss fast. Itu terus. Nah, ini ada tulisan nih pasti. Starting, reach cool. Nih mesin cuci bener-bener gak bisa muter, guys. Alah, speed fast pun dia gak bisa. Error nih mesin cuci kayaknya. Ini Itch sama aja kali, guys. Alah, males aku nyalainnya, guys. Alah, ya udah. Apa ini? After washing. Udahlah yang ini dulu, guys. Nah, terakhir. Astagfirullahaladzim. Oke. Dadah ya. Jangan lupa like and subscribe videoku. Nanti kita bakal bertemu di part 2-nya. Bye, guys. Dah.